Shalom, salama melambi lako kita solanasang. Siulu lan sanganna puang Yesu juru salamata. Ulendu ireha allo totemo, lata basa sia lata rangi tu kadanna puang matua. Tu dipilei lamai surak madatu, Yoel pasala 2 ayat 20 talu saya lako 27. Apa dolo lata basa sia lata rangi tu kadanna puang matua meloke ramas sembayang. O puang matua dao tangan alangi melambi allo yate rampokan mati olomi umpama diongan kaleki mak kurre sumanga untan dabilangi tu mama semi bilan namang kau mokan mikampai lante sangabongi pura kiboko. Naurungan ni melambi allo yate milik mana pau mokan sisola kalemanaman belan na pak tunduami lako kami solanasang. Untan dabilangi te mama semi laki basa sia laki nannung inde kadami. Apa kiran nuan lami pasake sia lami tunduikan den naupa na inde kadami la unnala inan lan penangki. Ma kada mo komi belan nasa dia mokan laurangi tu kadami. Amin. Yoel pasala 2 ayat 20 talu saya lako 27 susite tu kadanna puang matua. Kamu mintu tosion sila tekan komi siapa rannu komi tete dio puang kapenombami belanna laben komi to mangada lako kamaloluan ondong pi napa sayang komi uran kamban uran bunga sia uran tampak susi dolona. Mintu pangluluran laponno gandung sia mintu pak parran la lempan wai anggoro baru sia minna. Laku ben komi tu sondana bura padang lan mintu taun. Nani umpurai tu mintu na kande batik pak kande, tu batik pak ampello, batik pak kasopu, sia batik pak benga. Ia mo tu suro dadu kambanku tu kupasai lako kalemi. Laku mande seba komi sadiami ami pudi sangan na puang kapenombami tu umpo gaurang komi apa kalean ya tu taungku tae lenmo nala di pakasiri sai lakona atu yato lami isan kumua aku mo tu diolu to Israel sia aku mo tu puang kapenombami tae sengakna ya tu taungku tae lenmo nala di pakasiri sai lakona. Rampo inde moto tu kadanna puang matua ya ketarangi tu kadanna puang matua ta tontong poga ilalu mintu na lokan tuanta la ta po maupa. Ia te kadanna puang matua tu diala lama Yoel 2 ayat 20 talu saya lako 27 ke dipakondi misa kada ia motu inang masokan tu puang. Kena tae anna ma pakaboro tu puang manasa pura meki sabu. Si rua paraka tu kakadekian di pogau. Sia mukun bangapa na pogau tahu saya lako totemo. Apabila na kamasokananna anna mukun umpakilalaki dikua
anta tu remi gaui tumai nasayunna. Ia mora untumang to Israel tu kamakarasan penanna bali puang matua anna diparuai ukungan. Apabila na kamasokananna puang anna ditambai siapa sule na allu puang matua lako kalena kumua. Minda tu miongli usabu sangan na puang ia mula dikarimanni. Belanna dao buntu Sion sia dio Yerusalem laden katilendokan. Susi tumangka na pokada puang sia yatu na ala bilanganna to tilendok ia mola na tambai puang. Indete nanai maleso kumua. Si tonganna tang na masean puang matua tu taunna mapari sia lasanggang. Ia moto anna tambai sule tu taunna kumua. Anna massosoran renge unna kui tu kasalanna dio olona puang. Lan pak pudian 100 tallu ayak karua selako kasera nakua. Ia tu puang sumpu mamase sia sa palabuda. Kalando pesuka sia kapua kamasokananna. Tae anna tontong bang unggagaiki. Sia tae nala tontong bang sengke. Tae anna gauki sitinaya tumai kasalanta. Sia tae anna pakan naiki sitinaya tumai gau kadaketa. Sipatuki tontong lah pengkilala kumua. Buda bangmo temai apa tangamelo di pogau. Tuldi pamatuna dio olona puang matua. Apa sipatu dukaki tontong makur resumanga. Belanna mamase tu puang lako kaleta. Anna tontong siapa metamba lako kaleta kumua. Anna den sule massosoran renge. Bengkarapa lako kalena. Mau pa tumintu to di pak dei kasalanna. Sia disamboi kasalanna. Amin. Ta kurre sumangai tu kadanna puang matua. Ta masambayang. Kitole rampo masih olo malakbi mi opuang. Bilan namang kaumokan mi ben waktu sangattu. Umbasai sia kirangi inde kadami. Kiranuan lami patitanan balo lan penangki. Angki pake mendadi sulo lan lumintu allo katuangki. Lau narangi tutanga malilingki. Mangandokan masih olo malakbi impuang. Pasakekan mintu solanasan. Maundongan na pasake tumintu taumi anggota jemaat baji mak rumpa. Pasake tumintu dakaran kandeki den nopa angki pake umpa kalakbi tu sangami. Pasake tu anak kami kamasiangkan lama sikolana. Lama diamanna sia ia tula undaka apa pak jaman. Ia kedenni tu taumi lan kamasakian pamaleke sia ia kalanni liu kamasusan pakatanai opuang. Ia mote tu pangandoki tu kiparampo masih olomi umpotete sanganna puang Yesu puang pelakbak kasalangke. Amin. Rampo inde mentotu kadanna puang matua salama melambi lako kita solanasang. Amin.